yna rhyw neges yn dod allan yn eich cyneuon chi, neu be ydych chi'n gwneud? Mynd allan gwneud sŵn, neu twrw, neu os ydych rhyw neges arbennig yn sydd allan yn y geiriau yna rhywle? Neithiwr. Pa fath o neges? Wel, y cwestiwn amlwg ydy, pa fath o neges ydy o wedi da? O, bydd yn pa gan, Nes i ddwel ti, y dyna dadlau